Шупашкарта ҫак кунсенче маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Чӑваш Ен иккӗмӗш хут сумлӑ ӑмӑртӑва йышӑнать. Ҫак спорт тӗсӗ ҫамрӑк пулин те халӑх ӑна килӗштерни курӑнать. Ӑмӑртӑва 22 регионтан 300 ытла спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунсерен ҫӗршер ҫухрӑм парӑнтарса шӑм-шака ҫирӗплетнӗ, хӑвӑрт ярӑнакан велосипеда авӑрланӑ, ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ хыҫҫӑн спортсменсем ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗр. Мускав, Санкт-Петербург, Чӑваш Ен спортсменӗсем пурне те шиклентереҫҫӗ. Вӗсем яланах малтисен йышӗнче. Тӗрлӗ ӳсӗмпе пайланнӑ хӗрарӑмсемпе арҫынсем кросс-кантри тата пурте пӗрле старта тӑрса мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Паллах, кун пек чухне ӳкесси те пулать. Чӑваш велочупуҫисене Европа, тӗнче шайӗнче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсене парӑнтарма йывӑр. Ирина Калентьева, Вера Андреева тата ытти ҫӑлтӑрсен ячӗсене кунта кашниех пӗлет. Ксения Кирилловӑпа Ольга Терентьева йӑхташӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе хӑпартланса Раҫҫей чемпионачӗн кросне тухрӗҫ. Унччен маларах Китай, Итали, хамӑр ҫӗршыв тупӑшӑвӗсенче ӑсталӑха туптанӑ. Анчах телей кайӑкне хальхинче тытаймарӗҫ. Челябинск облаҫӗнчи Эльвира Хайруллина, Самарӑри Елена Гоголева, Удмуртири Анна Коновалова пьедестал ҫине хӑпарчӗҫ. Арҫынсен хушшинче Удмуртири Антон Гоголев, Мускавран Антон Степанов, Удмуртири Евгений Печенин спортсменсем ылтӑн, кӗмӗл, бронза медальсем илчӗҫ. Елена Гоголева паян ҫуралнӑ кунне уявлать. Мӑшӑрӗпе вӗсем ҫавнашкал ӑмӑрту вӑхӑтӗнче паллашнӑ. Ҫавӑнпа ҫемье пурнӑҫӗ ытларах пуйӑспа, велочупура иртнине пытармаҫҫӗ. Кунта ҫӗнсе илнӗ медальсем вӗсемшӗн питӗ хаклӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫырма-ҫатра тӑрӑх тусан ҫеҫ йӑсӑрланса юлать. Апла пулин те каччӑсемпе хӗрсем малтан мала вӗҫеҫҫӗ ҫеҫ. Вӗсене пӗрремӗш ҫеккунтран пуҫласа юлашки тапхӑра парӑнтариччен ҫывӑх тусӗсем, тренерсем, тӑванӗсем хавхалантараҫҫӗ. 15-16 ҫулхи хӗрсен йышӗнче тупӑшма тухнӑ Мария Семеновӑна хавхалантарма Вӑрмартан, Шупашкартан тӑванӗсем килнӗ. Вӑл, ну, питӗ лайӑх хӗрача вӑл. Ну, питӗ кӑмӑллӑ, каларӑм-ҫке, питӗ ӗҫчен. Амӑшӗ, да, Черепанова Светлана Геннадьевна, вӑл мӗн пулса, выступать туса нумай таҫта та ҫитсе вӑл пултаруллӑ хӗрарӑм. Маунтинбайк вӑл ҫамрӑк вид спорт видӗ. Мӗншӗн тесен ӑна Олимпиадӑн программине нумай мар вӑхӑт хушши каялла кӑна кӗртсе. Но пирӗн чӑвашсем вӑл спортпа питӗ лайӑх выступать тӑваҫҫӗ. Ну, тӗнче чемпионатӗнче те, Раҫҫей чемпионатӗнче. Халь ҫав соревнованисенче хушӑннипе лайӑх результатсемшӗн пире вот федеральный программа теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир халь кунта центр строить тӑватпӑр. Раҫҫей маунтинбайк чемпионачӗ Чӑваш Енре вырсарникунччен иртет. Ирхине 10 тата 12 сехетре кросс-кантри ҫак спортӑн ҫӑлтӑрӗсем старта тухӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.